Tervist ja imekaunist rahulikku konverentsipäeva meile kõigile. Teema, millega ma püüan lühidalt markeeritult ühele poole saada täna, vaatamata sellele, et ta vääriks võib-olla mitmepäevast konverentsi, on Euroopa Liidus planeeritav ja käivitatud digitaalse suveräänsuse, ehk ka strateegilise autonoomia raamistik ja poliitika. Ma püüaks etteruttavalt kõigepealt kinnitada selle lõppjärelduse Excite oma fookuses ja oma töö sisus on tugevalt orienteeritud ja suunatud nendele digitaalse suveräänsuse põhiprintsiipidele ja fookusvaldkondadele. Kõige suuremaks küsimuseks tõenäoliselt jääb aga endiselt, kas senine käitumismuster poliitika kujundamisel on Ivo esile toodud uudishimu olulisust stimuleerimas või hoopis piiramas. Lühidalt ka natukene kuupäevadest, mis on käivitanud selle protsessi. Märtsis 2021, täpselt aasta ja mõned päevad tagasi, pöördusid Euroopa Komisjoni presidendi poole 4 peaministrit. Nende pöördumise sisu kutsus üles Euroopat kiirendama protsessi, arendamaks välja digitaalset ühisturgu ning keskenduma digitaalsele suveräänsusele. See oli uus mõiste. Digitaalse ühisturu plaati on aastat juba mängitud, see on juba kümnendi tagune protsess, kuid digitaalne suveräänsus oli midagi uut. Sellele neljale peaministri kirjale, Saksa, Taani, Soome ja Eesti peaministrite kirjale, kõlas vastu septembris 2021 Euroopa Komisjoni presidendi Euroopa Liidu aasta tegevusi kokkuvõtvas ja visioone seadvas kõnes vastus jah. Tehnoloogiline suveräänsus Euroopa Liidus peab saama kehtestatud. Ning von Leyen tõi välja ka oma kõnes esimesed olulisemad sammud ning fokuseeris hästi selgelt arusaadavale asjale tol hetkel kiibipõuale. Ja kiibipõuast saigi kujul või teisel see esmane leitmotiiv. Kui taust on pikem, taust on rohkem kui kümnendi vanune ja hetkeseisuga on Euroopa oma tehnoloogia juurutamise valikutes üha ahtamas ja ahtamas valikuvõimaluste ruumis. Rohkem kui 90% andmetest on talletatud andmekeskustes, mis paiknevad väljaspool Euroopa Liitu. Maailma suurima 20 tehnoloogia ettevõtte seas ei ole ühtegi Euroopa ettevõtet. Need samad kiibid, mida me kasutame Euroopas, nendest alla 10% on valmistatud Euroopas, disainitud Euroopas ja me peame aru andma endale ka sellest, et omand ja kontroll digitehnoloogiate üle on üha kontsentreerumas ning seda üha väiksema arvu ettevõtete kätte ja seda väljaspool Euroopat. Seega, kui lühidalt kokku võtta, siis püüti eesmärgiks seada oluliste digiühiskonna sõlmpunktide andmete, riist ja tarkvara Euroopasse kontrolljala toomiseks. Hästi lühidalt ma püüaksin ka vaadelda, millised on olnud definitsioonid digitaalse suveräänsuse valdkonnas. Selline ameerikalik lähenemine Princetoni ülikooli poolt välja joonistatuna ja enamuses tsiteerituna puudutab eelkõige info- ja kommunikatsioonitehnoloogiatega seotud infrastruktuuri ja rakenduste lõike, strateegilise lõike, mis peavad olema allutatud riigi seadusandusele, riigi vajadustele ja riigi huvidele. Selline ülalt allapoole tulev kontrolliv, kuid turul mitte sekkuv lähenemine. Ainult strateegiline infrastruktuur. Euroopa poolt Saksamaal Fraunhofer Instituut on avardanud seda definitsiooni, kirjeldades seda kui olulist võimalust riigil või föderatsioonil
tegutsemiseks digiühiskonnas, tema konkurentsivõime ja heaolu kasvuks ning selleks vajalikele tehnoloogiatele ligipääs ilma struktuursete sõltuvusteta. Just rõhuasetusega ilma struktuursete sõltuvusteta. Ja see on kindlasti teema, millele tasub ka pikemalt tähelepanu pöörata ja taaskord vaadata, kas ja millisel viisil me oleme võimelised oma teadusarendustegevuse innovatsiooniga neid struktuurseid sõltuvusi vähendama. Euroopa digitaalse suveräänsuse hirmud, mis on vallandunud praegusel hetkel nii Euroopas kui ka maailmas, on kujul või teisel ka natukene põhjendatud. Oht number üks, millele viidatakse, hirm number üks, mida kardetakse, on see, et koos digitaalse suveräänsuse sellise strateegilise autonoomiaga Euroopa isoleerib ennast teadlikult lahti globaalsest digiinnovatsiooni teadusarendustegevuse võrgustikust ning koos kõigi nende uute kehtestavate reeglite ja keeldudega värvib ennast ise nurka. Andes endale samas aru, et Hiina ja teiselt poolt Ameerika Ühendriikide tehnoloogiagigantide kõrval ei ole meil reaalselt välja kujunenud konkurentsivõimet nende strateegiliste eesmärkide saavutamiseks. Teine oht, mida kardetakse, on see, et digitaalne suveräänsus teenib eelkõige suurriikide peaasjalikult Saksamaa ja Prantsusmaa huvisid ning väiksemad, eelkõige siis avatud innovatsiooni, avatud digilahenduste rakendavad riigid ja nende poole püüdlevad riigid on oluliselt raskemas situatsioonis. Need on tegelikult ohud, millest tuleb rääkida, need on teadlikult sisse kirjutatud juba sellesse mõistesse autonoomia ja suveräänsus ning nendest ei tohi ka mööda vaadata. Oluline aga on küsimus, et millised on need strateegilised tehnoloogiad, mis on ka poliitilisel tasandil praegu hetkel sõnastatud. Mida siis on vaja ja kuidas neid ilma protektsionismi ja isolatsionismita ka meieni tuua. Euroopa on kirjeldanud nendeks tehnoloogia valdkondadeks tehisintellekti, küberturvalisust, suurandmeid, pilvetehnoloogiaid, uue põlvkonna mobiiltehnoloogiaid, kiibitehnoloogiaid ja kvanttehnoloogiaid. Täpselt nagu Coopia Excite programmist koos kõigi erinevate teadusuuringute valdkondadega. Küll aga tuleb aru anda, et need on kõik kompleksed ja väga keerukad süsteemid, ülini läbi põimunud süsteemid, mis ei eksisteeri iseseisvate vertikaalidena, vaid loovad väärtust ainult nende juurutamisega konkreetsedes valdkondades. Need aga omakorda on globaalselt sidustunud. Olgu selleks transport, logistika, tööstus, finantsteenused, tervishoid, nende kõigi juures on see kõige keerulisem aspekt just seotud kompleksusega. Euroopa Liidu lähenemine on klassikaliselt olnud seotud piirangutega, regulatsioonidega ja teiselt poolt stiimulitega. Piirangud ja raamistikud on klassika Euroopa kontekstis alati olnud ja see on see, mis võib siis asetada meile raamid, kui me oma uudishimu püüame kõikjale laiali viia. Praegusel hetkel on meil digiteenuste ja digituru regulatsioonid ettevalmistamisel Euroopas. Me oleme juba elanud ja elamas praegusel hetkel andmekaitse üldregulatsioonide all ja ettevalmistusel on samuti tehisintellekti regulatiivne raamistik. Me ei tea veel täpselt, milliseks nad kujunevad, kuid kriitikat just nende regulatsioonide suhtes on palju, kuna püütakse üle reguleerida asju, mida veel ei ole olemas ja vähe pühendatakse tähelepanu sellele, et stimuleerida nende regulatsioonidega teadusarendustegevust ja innovatsiooni. Kui regulatsioonid on üks sammas, siis stiimulid on loomulikult teine sammas. Stiimulite osas Euroopa Innovatsiooni Nõukogu, see sama, kus ka mina olen nõukogu esimehena Euroopa Innovatsiooni Tehnoloogia Instituut koos oma erinevate valdkondade konsortsiumitega uus digitaalse Euroopa programm ja ka nende fookusesse on tõstetud
andmetöötluse võimekus, andmekeskused ja kontroll andmete üle, mille taga on loomulikult ka turvaline internetiühendus. Euroopal on olnud ka seni tegelikult strateegilises autonoomias näiteid, mis on olnud ka edukad. Toome kas või selleks samaks näiteks meie enda Airbusi, Galileo programmi, Euroopa kosmosagentuuri ja praegusel hetkel ka ettevalmistatavad konsortsiumid ja laiemad üle euroopalised võrgustikud, mis on pühendatud kas akutehnoloogiatele või toormetele, strateegilistele toormetele, mis on meie jaoks äärmiselt olulised. Nüüd, kui pöörata veel tähelepanu selle sama strateegilise autonoomia eesmärkidele, mis tõenäoliselt, arvestades seda, millisel viisil Euroopa on seni kujundanud oma poliitikaid ja kuidas ta suudab neid jõustada, siis sellel on kindlasti ka mõju Eestile. Eesti digipoliitika juures tuleks kõigepealt vaadata valitsuses küll heaks kiidetud, riigikogul üle antud, kuid seal mitte veel heaks kiidu saanud e-Eesti 2030 strateegiale. See strateegia vaatleb digiriiki, ühenduvust ja küberturvalisust on pigem seotud just e-riigi arendamisega ja kindlasti on seal oluline hulk komponente seotud meie senise lähenemisega, mis on püüdenud olla tehnoloogiliselt neutraalsed. Ja tehnoloogiline neutraalsus on tihtilugu tähendanud ka seda meie jaoks, et me oleme vaadanud väljaspoole Euroopa Liidu piire ja oleme strateegiliselt seotud komponentidega ja väärtusahelatega, mis võivad saada väga olulisel määral mõjutatud Euroopa soovidest olla strateegiliselt autonoomne. See kindlasti mõjutab, nagu ka näide selle kohta, et Euroopa Komisjon püüab algatada üle-euroopalist digitaalse identiteedi programmi. Need võivad kujul või teisel mõjutada just neid samu e-riigi ja digiühiskonna tuum komponente ja arhitektuuri, millele me oleme ennast üles ehitanud. Tahaks väita ka seda, et Eesti riigil puudub praegusel hetkel tehnoloogia poliitika, mis adresseeriks või oleks dialoogis selle sama Euroopa digitaalse suveräänsuse algatuse või laiemalt tehnoloogiapoliitika diskussioonidega. Seda vaatamata sellele, et just meie peaminister oli üks neljast, kes allkirjastas toonase digitaalse suveräänsuse pöördumise Euroopa Komisjoni presidendile. Lõptulemusena hakkab ta selgelt mõjutama Eestis eelkõige digiühiskonna arengut. Oluliselt vähemal määral hakkab ta mõjutama Eesti teadusarendustegevust digitaaltehnoloogiate valdkonnas, kuna me oleme niigi väga tihedalt just integreeritud Euroopa prioriteetprogrammidega. Ma arvan, et Excite-programm on sellist sisemist loogikat pidi ka väga hästi integreeritud lähiaastate, lähikümnendi teadusarendustegevuse fookustega. Kui me vaatame meie enda ettevõtlusvaldkonda digitaaltehnoloogiates ja meie kasvuettevõtetes, siis nende tehnoloogilised valikud on olnud seni asjakohasusest ja optimaalsusest lähtuvad, mitte strateegilisest autonoomiast lähtuvad. Ja Euroopa turg ei ole olnud kõige lihtsam turg, kuhu liikuda, vaid on otsitud muid variante, kuhu kõige esmaselt laieneda ja selleks on tihtilugu olnud Ameerika Ühendriigid. Kokkuvõttes leian mina, et digitaalse suveräänsuse ehk selle strateegilise tehnoloogilise autonoomia ainsaks lahendusvõtmeks on aktiivselt osaleda nii poliitika kujundamisel, teadusarendustegevuses ja Excite on selleks kindlasti Eestis üks olulisemaid aspekte ja olulisemaid tegijaid ja on väga võimalik, et Excite peab lisaks teadusarendustegevusele võtma ennast veel kord laua taha ja vaatlema oma tegevust ka tehnoloogiapoliitika raamistikus ja paradigmas. Tehnoloogiline autonoomia Euroopas ei saa toetuda protektsionismile, enda nurka värmimisele, vaid see peab toetuma avaramale vabadusele tegutseda lägi strateegilise koostöö ja ligipääsu võimaldamisega kõigile.
selline on minu püüe 15 minutiga võib-olla kokku võtta teemat, mis alles hakkab arenema ja mis väärib kindlasti senisest veel olulisemat tähelepanu, kuna ta on kujul või teisel oma mahult ja eesmärkidelt lähikümnendi jooksul Euroopa digiarengut üks kõige mõjutavamaid poliitilisi lähenemisi. Aitäh! Suur tänu, Linnar. Kui lubad, siis paar küsimust ka publikult. On tulnud üks küsimus, mille küsin ära esimesena. Millal me nende regulatsioonide ja stiimuliteni reaalselt jõuame, küsib inimene publikust. Ja kas selleks ajaks ei või juhtuda, et digimaailm on juba nii palju arenenud, et on vaja luua juba uusi regulatsioone? Jah, see on väga õigustatud küsimus. Ja esimese regulatsiooni või stiimuli paketi ettepanekude, ehk siis kiibi raamistuku loomiseni on Euroopa Komisjon juba praegusel hetkel oma esimese toetusõla alla pannud. Kas see on piisav mahus 5-7 miljardit eurot, me veel ei tea, kuid ta püüab adresseerida seda esmast kõige lähemal olevat põuda. Ma olen ka väga alati olnud nõus sellega, et Euroopa regulatsioonide väljakujundamise protsess on mitte ainult aeglane, vaid ka püüab mõelda liialt palju asjadele ja senaariumidele, mida me ei oska ette ennustada. Sa ei saa reguleerida midagi, mida veel ei ole olemas. Eesti lähenemine, mis on toetumas põhimõtetele ja printsiipidele, on see kaudu olnud oluliselt ratsionaalsem ja suudab kiiremini ja dünaamiliselt reageerida situatsioonidele, mis tegelikkuses välja kujunevad. Olles ise lähedalt näinud vähemalt kahe Euroopa Liidu pikaajalise ehk 7-aastase eelarve kokkupanekut Brüsselist, siis meenutan, et umbes pool Euroopa Liidu eelarvest läheb lehmadele või noh, ütleme siis laiemalt põllumajandusele, ehk tegelikult siis strateegiliseks autonoomiaks toidu tootmisele Euroopa Liidus. Ja ütleme, see võis veel 10 aastat või ka paar aastat tagasi tunduda võib-olla pisut iganenud, see põllumajanduspoliitika, seda püütakse aegalt jällegi reformida. Noh, nüüd selle Ukraina sõja kontekstis, kus me räägime maailma tabavast nisukriisist ja kõigist nendest tagasilöökidest, tundub see strateegiline autonoomia toiduga varustamise suhtes igati küll omal kohal, aga kui fantaseerida ja mõelda, et me selle Euroopa Liidu eelarve teeksime ümber selliselt, et ka innovatsioon ja sellesse digitaalsesse suveräänsusesse võiks investeerida selliselt, et see ka päriselt saavutada, nii nagu meil mingil määral toiduga varustatus Euroopas on tagatud. Siis millistest proportsioonidest ja summadest, Linnar, me võiksime rääkida selleks, et päriselt see eesmärk saavutada? Kui suur osa sellest triljoni eurosest 7-aastasest eelarvest võiks digitaalse autonoomia saavutamiseks kuluda, et USA-le ja Hiinale järele jõuda? Selleks suurusjärguks on hinnatud 5% ehk suurusjärk mitte 100 miljardit, vaid 50 miljardit, mis sellest raamistikust peaks olema sinna suunatud. Ja juhin tähelepanu veel kord, et digitaaltehnoloogiad ei ole asjad iseeneses või eraldiseisvad, vaid neid juba programmilisel tasandil on kätketamas erinevatesse valdkondesse ka. Käimasoleval nädalal oli mul Euroopa innovatsioonitehnoloogia toiduklastri valdkonna juhtidega nõupidamine, kus lähimaks 3 aastaks just digitaaltehnoloogiate ja toiduainete tööstuse ja toidu valmistamise tihedamast integratsioonist oodatakse oluliselt efektiivsuse kasvu ja seda rohkem kui 8 Euroopa Liidu riigis olulisel määral. Aga suurusjärk, millest me räägime, mis oleks mõjukas ja võrreldav Hiina, Ameerika Ühendriikide ja samas vastaks ka Euroopa potentsiaalile, on 50 miljardit. Linnar Viik, suur aitäh nende mõtete eest ja publik. Linnar on kindlasti ära teeninud veel ühe aplausi. Aitäh.